Hi guys, zomwe zandichitikira lero kuno zoopsa. Ndinakhala pansi pa mtengo apa ndiye ndinachokapo ndikupeza malo kukhala apa pamene mukuona pachisolo, koma kupeza kuti tichikhale penepa uko ngati mukuonapo pali kambalame kamene ukamba kundiyang'ana kalekale kukagenda sikakuthawa. Hayi kuonera ngati kazizi ndi kameneko kukhala munthu kanati mwina kafuna kayankhule kanthu ndi kameneko kuonera ngati kazizi koma kukagenda hayi sikakuthawa kungoyang'ana basi kuno kusomera tapite maso konko momwe mwaisazo kupita uko nakusuka kuyang'ana komweko mbame amene ndikakazizi ndithu. Abale zichani pakano ndithu ndachokapo kucheza kukukoma ndanyamukapo ndithu nkameneko ndithu akaona kang'anaso kuno chimozimozi dai tikasiye mbakalingalira za upandu kuti ndikapopoleni mwala koma ndakasiya mwina katumidwa ndithu maufiti kwa mukunama Mulungu aliko.